Маьрша. Цунна гӀо де. Кхуза ваха кхоьссина цо. Кхин ю? Кхин ю? Кусок. Лаьхьа бахана тӀе цӀока дӀайоккхуш. Главное, хӀо бухахь дӀа а хьаькхна. ДӀаяхана. Хир ю хьуна уьш хӀокхузахь. ХӀинца-м дӀайийшина ю уьш. Уллера гайти шуна. Змея кожа. Хьайн мача дӀахьо, Усман. Змеиная кожа. Доьхка, кошелёкке, лаьмка тӀе дон. ХӀокхуза хьажа, змея кожа. Езий хьуна? Хьайн доьхка дан. Ца е. Шифонник шахьам ца лаьа? Хьажа? Хьан буха, хьан кхаъ дӀа а йоьду, змеиная кожа ваккха. Хьажа? Змеиная кожа.